Siz saygıdeğer müşterilerimizin dikkatini. Sinop Isı Lüks Şömine olarak yeni yapmış olduğumuz buluşlarımızı sizlerle paylaşmak istedik. Birinci buluşumuz. Az yakıp çok ısıtan uzaktan kumandalı sistematik şömineler ürettik. Tek bir şömineyle bütün evinizi ısıtmak artık mümkün. İkinci buluşumuz. Şöminelere kolayca takılabilen anlık sıcak su serpantin cihazı ürettik. Bu cihazımızla bütün evinizin sıcak su ihtiyacını ek masraf ödemeden şöminenizden temin etmek, aynı zamanda odalarınızı da peteklerle ısıtmak mümkün. Üçüncü buluşumuzsa ızgara keyfinizi kabus olmaktan çıkaracak bir buluş. İsi kokusu olmayan, dumanı geri vermeyen, istenilen ayarda ızgaralar yapmanızı sağlayan fan hız kontrollü sistematik barbeküler ürettik. Sizlere sunmuş olduğumuz bu hizmetlerin video ve resimlerini ısılüks.com'dan inceleyebilirsiniz. Yeni buluşlarımız için takipçimiz olunuz. Isı Lüks Şömine, yaşadığınız mekanlara sıcaklık katar. Adres Gelincik Mahallesi, Fatih Caddesi, numara 142 Taksim A, Merkez Sinop. Telefon 0546 767 4181.